Entramos de noche y salimos de día. O sea, yo creo que cuando uno va a una finca y tiene la posibilidad de tener una fogatica en la noche, ay, eso ameniza mucho. Todavía no. Todo lo que necesitamos. Me encanta el ambiente de la fogata, la verdad que está un poco frío, pero pues todo muy lindo, la verdad, muy lindo. Esta noche no se acaba, dura todo el día. Yo veo esa fogata, vino, masmelos, mujeres. Alguien va a llorar. ¿En qué momento, digamos, apareció la música en la vida de cada una? Fue muy chévere porque esa pregunta abrió tantas puertas a lo que cada una tiene adentro. Como mi papá es artista, yo siempre crecí pues viéndolo tocar violín, charango, armónica, guitarra, piano, todo. Toca por ahí 10 instrumentos. Yo no sé si saben cuál es el grupo Suramérica. Sí, claro. Bueno, mi papá es uno de los fundadores, entonces yo crecí con eso desde muy chiquita. O sea, a mí a los 4 me metieron en iniciación en música y a los 4 empecé en iniciación en la danza y yo nunca he pensado dejarlo. O sea, desde muy pequeña yo dije, yo voy a ser cantante y bailarina. Nosotros no somos lo que somos hoy por obra y gracia del Espíritu Santo, como que, ay, así soy ya. No, hay toda una historia de vida detrás que te hace ser lo que eres. Mi mamá pensó que yo quería era como figurar. Entonces me decía, ¿por qué no estudias comunicación social? Puedes ser una presentadora que canta. No, es que yo no voy a hacer una carrera por hacerla, yo quiero ser cantante y bailarina. Y de hecho, mi mamá siempre me cuenta que ella me disfrazó para Halloween hasta los 6, a los 7 me dejó disfrazarme lo que yo quisiera. Y yo dije, yo me voy a disfrazar de cantante y bailarina. Y yo me vestí con una falda horrible, kaki de gamuza, unas botas hasta acá y un microfonito de diademas y esos de alambre. Michael Jackson. Sí, y yo salía literal y me decían, ¿tú qué eres? Y yo, cantante y bailarina. O sea, así, desde chiquita. Pero a todas, cuando tomaron la decisión de ser cantantes, los padres las apoyaron, ¿o hay alguien que aún los papás no crean? A mí no. Mi familia no me para bolas, porque toda mi familia es empresaria y ha sido una familia súper berraca que ha salido adelante, muy trabajadora, y nadie en mi familia ha tocado un instrumento, o sea, la vena artística por ningún lado. Entonces también me veían como, ay, la desubicada, la loca. Para mí fue súper duro porque era esa presión familiar. Y vas a verlo, ahora piso fuerte pa' donde yo llego, no se apaga el fuego que encendí. Solo creo en mí, no me olvido de dónde salí. Y vas a verlo, ahora piso fuerte pa' donde yo llego, no se apaga el fuego que encendí. Y solo creo en mí, no me olvido de dónde salí. Muchos que se han vendido, salgo pa' la calle, me busqué lo mío. Ahora todos dicen que son de los míos. Cada vez que llego al party lo dejo prendido, sigo yo. A donde voy la gente me quiere. Mira dónde estoy, ya nada me detiene y no. A donde voy la gente me quiere. Mira dónde estoy, ya nada me detiene y no. Tengo un Latin flow,